Nyob zoo hlo. Kwv Tsav thiab. Npe hu cas tsis tswj lawm? Xeeb. Xeeb no mas lub npe Xeeb mas zoo heev na. Xeeb teb xeeb chaw los yog yus xeeb, xeeb luaj xeeb av los yog yus xeeb, xeeb tub xeeb ki xeeb nyiaj xeeb txiaj xeeb txwg xeeb laug na, koj yog tus bub npawj tag nrho thib ib na qhuas koj na. Txiv laum Vaj Xeeb los yus. Ntoo Xeeb, Ntoo Xeeb los yog yus. Cov ntoo xeeb mas lawv hawm loj tiag. Muaj cov ntoo xeeb thiab los? Muaj, cov ntoo xeeb ces qub qub thaum ub lawv muaj tsob ntoo loj loj ntawd na, mas lawv mus hawm kom tsob ntoo ntawd pov tus pog yawm yus lub zej lub zos. Mas ib yam cov Nplog ib kub yam na yom, yog cov ntoo vaj khaum es cov niag ntoo lawv mus npus xav na, ces lub ntoo xeeb no yog. Tab sis ib xyoo twg no mas lawv yuav tsum mus tua ib tug tsiaj txi rau no. Ces yeej mas tus ntoo no ces yeej muaj tswv zov li na mas yom. Thaum peb me nyuam yaus noj toj siab ces hnub twg lawv tias lawv mus txi ntoo xeeb no ces peb ces nyob tim hav ntoo xeeb ib hnub kiag. Nqaij, nyob tim tau noj nqaij no yom. Los, muab nws kho rau na. Los, yuav vwm. Los tham txog cov neeg khib poj niam, khib txiv saib, kwv Tsav, koj tus uas neeg khib txiv no nws ua li cas li cas li cas no txhua yam ntawd na. Cov neeg khib txiv mas koj mus pom lawv tej duab Facebook koj mus tsa nws tes xwb los nws ua teeb meem koj lawm. Koj mus ib nyuag comment tias zoo nkauj kawg no mas nws los cem koj kiag ntag. Yam teeb meem loj. Nws hais kiag tias, nim no tus no zoo npaum cas na, koj ho mus tsa nws tes rau na, koj ho comment rau na. Kuv cov kuv tso koj tsis mus saib li, koj tsis mus nyem kiag li. Tus poj niam mas ib txwm nyob ke mas koj txawm tsa nws tes thiab tsis tsa los caum na yom. Ces koj tsis tsa ces thaum twg nws tso kiag cov tuaj koj tsis tsa ces nws ua teeb meem koj ntag. Mas poj niam lawv kuj khib npaum ntawd na. Tawm rooj tsis tau. Yog pom kiag ib tug hluas nkauj zoo nkauj tsawv koj thab thais li phooj ywg kom sib paub na koj tias nyob zoo leej muam, neb nyob qhov twg tuaj. Lawv qhia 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 poj niam los hnov ntawd ces poj niam dub nciab tag nrho ntawd. Npau kiag li lub nim no lauj kaub zaub es npau lug npau liam ntawd. Ces hais lus nchav xoom khuam ntxib koj ntag, koj tsis muaj hauj lwm kiag yom. Koj niam muab sij hawm los tham yom. Mus tom no mas, mus qhov no mas no ces yus ntsej muag thim xem ho ntsev ncuav du lug. Tau ua li nws hais. Txog qhov poj niam khib txiv mas dhuav neeg tshaj plaws. Tshaj plaws. Kuv ces kuv cia li ua siab nyoog li. Koj nrog kiag ua koj tus ib yam tej phooj ywg tej muam tej no yom, muaj tej phooj ywg tej muam tej ntawd es koj txuas lus los puav xwb mas phiv kiag luag. Luag tias koj mas yeej muaj siab lawm ntag. Koj mus mus tom lawv mas koj yeej tham lawv tus muam lawm ntag. Khib thiab tsis khib los txawg tej qhov yus tej txiv neej ua ke xwb los xav khib li. Txiv neej li koj thiab kuv peb na, tej thaum wb mus concert mus tej wb mus pw ua ke na, lawv tuaj tias koj nug twg pw na, kuv thiab uas hlob Tsuas wb, ua cas koj niam nrog nraim nws pw xwb na no thiab ho yog. Mas lawv tsis nkag siab tias qhov yus pw ua ke mas yus paj yav, mas nws yuav kom yus pw yus ib leeg. Yog yuav kom zoo tham hluas nkauj mas yog yus pw yus ib leeg tsis muaj ua koj tshaj ob leeg pw ua ke. Nws mas nws niam tsis pub koj tawm hmo ntuj kiag. Tej muaj tus phooj ywg yus ncawg ncawg yus nquag mus cuv zos xwb na. Ua npaum koj cia mus cuv kiag nrog koj pw mas. Ua tiag mas yog kawg. Tib sau kiag koj cov nram nrog nws nyob los mas. Koj ces koj tib sau nram. Pais ua nim no tuaj nrog koj haus cawv na piv txwv na, haus cawv qos qos es mus tsis tau tsev lawm yom. Es tej zaum pw ntawm koj los yog koj kuj xa mus txog tsev lig na. Mas luag hais kiag no, na hais no rau koj na, hlob Kaus Loos thiab uas kwv Tsav na, piv txwv na yom. Kuv saib uas Tsua ncawg nej dhau ces tej zaum kuv yuav xa Tsua tuaj nrog nej nyob na. Los tas los. Dhuav tiag tiag. Khib ntxaws. Sim neej no yam li hais, nyias muaj nyias ib tug mas cov tsis tshua khib li peb cov mas tsis tshua lwj siab. Yus pom cov neeg khib khib li ib txhia mas yus nrog lawv lwj siab. Txhua txhua tus qhab tsev zoo dai tuag du lug. Mus tom teb pom luag tej niag hlua nyuj qub los cia li zoo dai tuag li lawm. Ho mus pom lawv tej lub niag ntxa tshiab tshiab mas kho kho. Kho siab tsis. Pom cov ntxa nplog, cov ntxa nplog lawv ua zoo nkauj mas sim no, sim no tiag tiag. Koj nyob thaum ib tug neeg tuag lawv tshuab zaj qeej tu siav rau koj mus mloog koj xav tuag sab plaws, tu siab tiag. Rau qhov yog poj niam cem dhau ces yus kho siab. Cov tes tshuab npliag npliag mas kho siab sim neej. Lawv thiaj tias thaum twg lawv tshuab qeej tu siav txhob lam tsaug zog. Cia li nrog lawm. Kho siab dhau cia li mus lawm. Poj niam khib txiv mas sim neej no tej muam hu kiag tuaj nrog tham xwb. Neeg tus sab nraud hu tuaj mas yuav tsum hais lus zoo yog. Koj muaj siab rau puas yog? Koj lus koj puas yog, koj lus zoo puas koj? No lawv hu tuaj tus muam xwb na, paub kawg los mas, tsis tus muam li dag xwb os. Ua teeb meem lawm, muaj ib tug poj niam tuaj dua kev koj nrog lawv tham lus txuas lus, lawv twb yus tsis tau tub qhau dab tsi na, koj hais lus zoo xwb na. Ces koj hais lus zoo na, peb hais lus zoo puas ntag na. Koj mas yeej paub lawv ntag, thaum ub mas nej yeej yog hluas nkauj ntag. Ub hluas nkauj hluas nraug no nej cov tus nej na. Mus khib ntxawm dhau ka. Yog koj tuaj nrog phooj nrog ywg koom noj koom haus na, ces nws caum koj tuaj txog ces tsis yog koj phiv nws, nws xwb. Koj cov phooj ywg ces nws yeej phiv nws tas hu. Lawv tham lawv hluas nkauj koj lam nrog lawv mloog xwb mas sib de yus ib lwm na. Koj thiab puas yog? Thiab uas nws los ntsia kiag koj tham no nws mus kiag rau tom chav hauj lwm mas tsuas hnov hauv lauj kaub nrov thiab tsuas hnov tais poob tod xwb, yog nws ua nws li cas li. Tsis paub yog nws ua tsis tau li. Poj niam khib txiv mas nws mus koom kwv koom tij mas tsis nrog lawv ua hauj lwm yog. Zaum zov rawv mloog tus txiv saib tus txiv hais dab tsi xwb ntag. Mus hauj lwm mas khiav khawv khuav mas ua txum lam dua kiag ntawm yus nraub qaum rau tod. Mus kiag tom hauj lwm mas lub siab tsis kaj mas pob ntseg mloog ntsoov cov txiv saib hais dab tsi os. Yog kawg mloog ntsoov yog kawg, nws lam ua txuj ua hauj lwm thiab ntag tej tus. Tab sis mas hnub no nws xav xav neeg yeej paub hais tias nws yog yus tus poj niam yog nws tus txiv na. Tab sis muaj ib tug ntxhais zoo nkauj tsawv tuaj ua hauj lwm nyob hauv mas nws ib sij ua txuj lam ua txuj lam muab koj khawm, ua txuj lam hais tias nim no koj puas haus dej dab tsi, kuv nqa los rau koj haus. Yeej tsis hais rau lwm leej lwm tus na, yus nyob niag pab koj puas mob dab qaum kuv luaj koj thiab. Xav ua kom lawv paub tias yog nws tus poj niam, kom lawv tej ntxhais txhob zoo nyiam yus. Tab sis mas lawv yeej paub dhau na, cov neeg khib lawm. Khib ntxawm. Tej poj niam khib yus no mas, qaib qua qaib xwb los yus mloog qaib qua xwb los yeej khib nws. Sim neej no cov neeg khib khib neeg no mas tej zaum mas nws ua li. Nws ua ces nws thiaj xav rau tias yog koj mus lawm mas koj yuav tsum ua li nws ua xwb ntag. No lawm thaud lawm. Qhov ib mas li no, qhov ob mas ntshe yog koj txuj siab dhau lawm. Ces nws xav kiag tias kuv niag txiv niag kaus loos no yog nws tawm rooj plaws ntshe nws muaj ua kab kiag ntshe nws yuav ua li ua rau kuv kiag ntag. No ces yog nws lub siab ces sib npug daws xwb no, koj paub lam cuag cov dej koj rho lub kaub los yog cov dej uas raws tsag nws poob los nws npau. Chim tsis thab, chim dhau lawm chim tsis thab li lawm. Ho koj mus hu nkauj na, es lawv nqa nyiaj los rau koj lawv thov tuav tes xwb na, mas nws mas yawg nyob nram qab ves thi no mas nws twb yuav dhia yuav dhia tuaj saum ves thi tam sim no. Nyiaj nws muab puas muab dua tsis yuav. Thiab uas tej lub sij hawm koj nce ves thi tag nrho mas nws hais rau kuv tias, nws hais kiag rau yus tias, kuv tawm ves thi nrog koj ib zaug thiab, kuv yuav mus qhia rau lawv tias kuv yog koj tus poj niam. Khib tiag tiag. Khib ntxawm. Yuav tau txhob khib heev thiab, muab khib dhau lawm dhau caij dhau nyoog tsis zoo thiab. Nws lam khas nws koj paub los, lam khas los. Koj mus qhov twg mas xov tooj luj leej luj leej luj leej luj leej mas ua hauj lwm tsis zoo ua hauj lwm no koj paub. Koj paub, yus tseem nyob saum ves thi na, yus lub xov tooj mas tej thaum yus tsis muaj xaus ces yus mus tso cov karaoke hauv YouTube na, ces tsis tua internet os. Ces yus nws tseem online ces yus twb nce saum ves thi mas nws tseem hu ua, yus cia li txhav saum ves thi, yus cia li hais rau cov nim no neeg tab tom tuaj mloog nkauj tias tos me ntsis os, lawv tseem hu xov tooj tuaj tsoo lawm. Koj teb kiag tias kuv tseem loob pheej na ib pliag koj, tam sim no koj dag xwb ntag. Yeej yog muaj hluas nkauj lawm thiaj tsis kam teb kuv kiag ntag. Tso lub koob pom koj soj. Tso koob tso koob. Tos peb cov nav loob cia li tuag zuj zus zuj zus ces vim qhov no ntag. Los hais dab neeg tag, yog vim qhov hais dab neeg mas tsis lub concert ne. Kuv tseem hais tias kuv yuav npaj cav lub concert hu cov neeg kws hais dab neeg nej tuaj hais dab neeg. Es kom hais kiag zaj uas nim no yus mloog yus tu tu siab kom lawv rov qab hais kom kws na yom. Hais kuv tshua lo lus lawv yam qub os, ib yam hu nkauj ne, hu nkauj hu lawv yam qub ne. Tab sis tsam peb cov neeg mus hais dab neeg no mus ua concert mas peb yuav qhab tus kim os. Ib hmos no mas peb hais ib zaj no txog ib xuab moos ob xuab moos ntawd ces peb yuav kim os, thiab yog peb yuav hais tau txhua txhua lus los peb yuav kim lawm. Ib hmos no mas 20 lab mus rau 30 lab mus peb yuav kam xwb os. Thiaj muab siab rov qab los xyaum yus cov dab neeg os. Lawv tias poj niam khib khib mas poj niam hlub no dag xwb yog. Nej sim mus mloog cov poj niam khib khib txiv sim neej no tus txiv tsis tau ib lo lus zoo li. Yog, yog koj hais yog los. Neb cia mus, koj mus tuag qhov twg na? Koj yuav tuag los niag ntsej muag dab niag ntsej muag dev. Npaum koj txhob los tsev na, nrog nws nyob na. Yus tej npe zoo mas leej twg hu lawv hu yus tej npe dog dig, yus tej npe yus tsis tau qhia nws li na. Yog tu siab tshaj, kuv mas tsis yog kuv tab sis mas kuv muaj ib tug txiv ntxawm, nws nyiam haus dej haus cawv nyiam phooj nyiam ywg thiab. Ces npaj no ces thaub qaug cawv ces thaub txawm los pw rau ntawm lub niag txaj qab cub ces niag poj niam los txog ces npau taws ces ci cem nws, lub niag ntsej muag los pw daj ntxiag rau koj mas twb zoo yom txhib ntawg rau na. Lo lus no mas ua yus hnov los yus ci pab mob siab. Ua niag ntawd ua poj nrauj. Tsis vim nws heev dhau ne, nyaum rau, yog npaum koj ces luag tsis yus nyob tsis tau. Poj niam cem mas yog ntsej muag dev los kuj chim thiab kuj tsis luaj twg na, rau qhov tias dev no ib txhia kuj tseem noj thiab. Ib li ntawd ob tug los nyob tim Amelikas tseem muaj cov dev tau txog nai phun na, tsis txiaj Amelikas hlub dev. Ntsej muag dab los kuj tsis luaj twg, rau qhov tias tsis tau pom dab dua, kuj tsis ua cas. Tab sis yog nws cem lub ntsej muag tuag no, kuv thov, koj pom lawm. Cem lub ntsej muag aub ne, ntsej muag aub ces xum xis dev xwb. Tab sis yog lub ntsej muag tuag ces koj paub tias koj puas kheev pom cov poob dej tuag thiab cov uas nim no rau poob nkoj poob tsheb tuag, cov tuag tuag nyoos, tais tuag cov no mas phem lub tsoo nkauj nrug tshaj plaws koj xav. Ntsej muag o, nplaig tawm ib niag vog ho qhov muag tawm noj tshuaj, cov tus neeg noj tshuaj, tus neeg poob dej, tus neeg tuag tsiam tuag phom tuag nyoos na. Cov neeg neb tuag no mas lwj phem tiag tiag, koj saib mas zoo xu mov nplaum ntswg tas tas yog. Muab me ntsis nab pam ntses rau, muab txuj lom tod tod. Ib yam li ua me ntsis thiaj kav ntev. Ib yam li peb saib cov hlwb no yom, zoo muab cov ua kua txob ntswg. Lawv neeg no thaum yus tsis tau muaj poj niam ces yus ib xas las kawg lawm. Tsis tau muaj poj niam koj txoj twg tsis muaj. Yuav kiag tau niag poj niam mas niag poj niam mas los nrog koj sib xawb cai los nrhiav npa ham los nrhiav teeb meem, koj hais zoo los nws hais tias yus hais phem, koj hlub los hais tias ua txuj, koj cem los hais tias cem dhau lawm thiab. Noj mov koj hu txog zaum ib zaum ob xwb los nthe tias noj kuv noj, koj noj mas xyoo hu luaj. Yog tsis hu tam sim tias ntxub dhau tsis hu noj mov thiab. Ua cas los txhaum tas sim no. Koj mus ua lawm ib hnub koj sab sab los txog nws tab tom ua mov noj yom. Koj twb yog tias hais los hais zoo kawg na. Koj niam, koj ua tsis peb noj mov, txhob hais ntxub ntxub li. Koj tshaib koj mus nrhiav koj ua noj koj. Npab, nws hais li koj mas tab cas tias koj cas paub tias no yog koj lub zem thiab koj lub tsev los, es koj paub tias tshaib ces txawj los nrhiav noj thiab los. Koj txawj los tsev thiab. Xav tias mus mus lawm ntshe koj yuav mus ploj qab ntais tsis los no, txawj los thiab no. Tab sis yus mus mas ib sij ib cab xov tooj, ib sij ib cab xov, tab sis mas nws hu tuaj mas nws hais no xwb, koj puas tau los na? Tseem qha nrog phooj ywg tseem sib tham, muab koj yuav txha laug kiag tim ko. Txawm yog li no, lawv thiaj tias ib txhia ces khib khib tas zog yus mus ua hauj lwm ib hnub los txog sab sab ces pw ces kev niam txiv mas tsis muaj no yom. Tag kis sawv ntxov ces tus me nyuam ces mas thiaj li tawg ncuav fee hlo rau ub rau no. Koj puas paub tias koj txiv twb ntxub peb na, koj twb yuav tau ua ntsuag. Thiab nws sawv mas yeej tsis lam sawv rau tej sawv ne yom. Tej niag ntiag pam nws pam yawg plaws. Ua tshais mas tsis yog ua tshais, ua phov xwb. Tej phiab mas nyob li qhov no ntawd mas tsis yog maj nqa no cuam xwb. Ua poj niam chim ob peb zaug ces cov tais tawg ob peb zaug, thiab cov ho lauj kaub los zuav ob peb zaug. Nws sawv lawm mas nws ua lub qhov rooj mas ua tsev ua zog koog yog. Thiab nws kaw mas koj tsis ceev faj mas koj lag ntseg kiag. Tej nplaum. Cov uas pob ntseg yeej xiam cov li koj thiab mas los vas na. Tsis luaj twg, tsis luaj twg os, peb cov poj niam zoo no mas cov meej xwb yog. Mus tej nplaum, mus tej nplaum yog. Koj khib muaj khib lwm. Peb tham txoj kev khib los tso tseg no, tham txoj kev tuag. Txoj kev tuag. Tuag kiag yog. Tuag kiag lawm seb muaj ib txoj cai li lawm. Txoj cai ntawd txwv tsis pub koj nti. Nruj lwm yog. Tsis pub koj ua pa. Koj pw mas koj caum yaum ceg npaum cas los koj yuav tsum tau ua tiag pw li ntawd kom dhau lub ntees. Peb muaj ib tug pog tuag no yog, thaum ntawd mas nws laus laus ces nws khoov khoov pob no caws tas no los lawv muab coj mus tso kiag hauv ces lawv muab sab yiag yiag ces tsam no nws nyob nyuaj dhau heev los ua li cas ua ib chim ces nws cov no nruj dhau na, ces nws cia li sawv rov qab los ces lub niag hleb no cia li txiv txiag ces niag sab saud cia li tsa hlo, txaus ntshai tiag tiag yog. Nws cov leeg rub ne, nws ua tsis tau txoj cai ntawd, nws laj mej txoj cai. Laj mej txoj cai. Txoj cai no mas tsis zoo ua thiab. Koj muaj phooj muaj ywg sib hlub sib nco npaum twg, tej kwv tej tij tej niam tej hlob txiv ntxawm tej niam tej txiv sib hlub sib nco npaum twg, luag tuaj txog luag quaj plhws ntshis tiag tiag, yog thaum koj tseem ciaj mas mus tuav tes kiag khaws kiag na. Tab sis koj ua tsis tau li ntawd na, txoj cai khoov nruj dhau na. Yuav tsum tau pw twg, yuav tsum tau pw twg. Quaj npaum li cas los koj ua koj tsis li quaj no los. Lawv txawm yuav muab ntswg pleev yuav npaum li cas los yeej tsis zoo so li na. Tej tug neeg twb tsis tau txhaum hniav txog tsheej hli los tuaj quaj los koj yuav tau ua, koj tsis zoo tias koj tsw tsw qhov hniav no li. Thiab ib txoj cai uas txoj no mas txoj neeg pheej tsis tshua nyiam qhov pheej yuav tau lwj. Yuav tuag lawm ces peb hnub mas lawv yuav kom koj lwj li no ces yuav txawm zoo npaum li cas yuav tsum ua ib siab lwj li no. Qhov niag lwj yuav tsum, yog koj xav tias thaum Hmoob nyob pem ntuj no, nyob pem ntuj na yog, yog los mus xam mav mas yog nej mus rau ntiaj teb na, es thaum nej laus nej ua cas? Laus mas peb yuav tsum tuag. Thaum koj tuag ne koj yuav ua cas? Kuv mloog lus tshaj plaws. Kuv mloog lus tshaj plaws. Lawv ua mus cas kuv tsis hnov li ntawd. Yog li ntawd mas peb hnub mas koj tsum lwj na, ua ntawd xes tib si na yog. Ces peb hnub ces yuav tsum lwj, tsis lwj ces yawm saub tsis zoo siab. Npam ham li ntawd. Qhov niag lwj mas tsis luaj twg ces nqaij daim tawv nws lwj nws mus lawm tab sis qhov niag hle nplaig na yog. Nkees hle tiag tiag li. Koj yuav hle txog ob hnub qhov muag no lawv kom muab ua tom tuaj na. Thaum yuav qhov muag lawv kom yus cia li sib sib zog ntsuab kom nws tawm tuaj no. Lau ua tiag tiag. Thiab tus nplaig yus cov nplaig luv no lawv ua kom ntev ib co mas nyuaj siab. Koj hle tuaj, koj hle tuaj ces yog thaum lawv muab daim txiag npog yom, ces tej zaum mas koj nkees koj nkaum na, tab sis yog tej zaum lawv los qhib koj hle tuaj tsis tau na. Kuv tias txheej no cov neeg tuag no lawv laj mej tau txoj cai me me lawm vim lawv muab zwm hle. Ces tej tug mas nws tso pw na ib chim nws tseem tig ua ntsa. Rau qhov tias nws yeej paub tias hnub nim no qhua txws mas muaj txiv dab laug los muab hom phauj tuaj mas lawv yuav saib thaum ntawd ces nws nco qab ntsoov tias tas lub sij hawm no mas lawv tuaj mas lawv yuav qhib rau cov no saib os, ces nws rov qab pw zoo no. Ib chim pw pw no nws sab lawm nws rov qab ua ntsa tig sab tom no. Nws muab ceg, nws kuj caws ceg no ib chim kuj rov qab no thiab no. Pw txog peb plaub tsib hnub thaj qub ko ces kuv hais tias nraub qaum kuj puab tas ntawd yom. Txawm yog li ntawd neeg thiaj tsis tshua kam tuag. Tuag ces yuav tau npees khav txoj cai no yog sawv daws thiaj li. Leej twg yog tus tawm tsab cai ko as? Hais no xyov leej twg tiag. Kuv saib Yawm Saub. Yawm Saub yog peb los pem ntuj los yeej tau cog lus tas los rau ntiaj teb mas yuav tsum tuag. Tuag mas yuav tsum ua kom tau. Muaj tej tug lawv tias thaum ub mas Hmoob tias tsis chim rau tus twg tsuag ntshav na. Ces nws ua ua nws tuaj pom nws ces tuaj dab ros yom. Tuaj dab ros ces luag ces ntshav tawm plaws. Thiab txoj cai npuav ntshav no mas Yawm Saub yeej kom npuav thiab os. Yus yuav tsum ua li no thiab lawv thiaj tias yus tuag lawm tiag tiag. Yog koj cia li luag tsis muaj ntshav tawm los ces lawv ntshai na yom. Tej qhov no mas qhov nws tso pa na, tso pa ces nws tsis zoo ua cas yus yuav tsum muab cov ntshav no tawm tuaj kom lawv qhuas tias nws tsam tsam nws tawm npua ntshav xwb. Lawv thiaj tsis ntshai koj. Thiab muab txoj niag hlua los zawm qhov no yom. Twb yuav kom, twb yuav kom muab nplaig hlev tawm tuaj ho muab qhov no zawm lawm thiab. Es yuav kom hlev nplaig ua tsi na, qhov no qhua tuaj zawm na. Cov leej twg yog nws yuav hlev ces nws hlev. Kuv kab tias nws raug txoj cai li ntawd nws thiaj li ua ib siab tsis los daws txoj hlua hlev nplaig. Muaj ib txhia lawv kwv mas nws rhiab dab muag yom, kwv rhiab dab muag, nws tig ces mas cia li poob saud los. Rhiab dab muag dhau yuav ua cas lawm, nws tig tig ces ces hluas hluas lawv pav tsis khov yom. Qhov koj mas ho kheev tshwm sim rau xab maim uas lawv tsis tau kwv mus lawv tsis kwv saum neeg neeg pais lawm. Cov koj mas kheev muaj tiag. Yam nws pw peb plaub tsib hnub nkees thiab na ib qho, thiaj rhiab dab muag nqaij thiab. Tsis zoo tuag. Ua tiag ua na. Ua tiag ua na. Txawm yuav khib npaum twg poj niam ua tsis npaum twg los txhob tuag. Txhob tuag. Kuv ntseeg lawm tias tuag mas txoj cai no nruj dhau. Nruj dhau. Koj tuag kag mus lawm ces koj poj niam pib ploov qhov piab ntag, koj tuag hnub ntawd poj niam ploov qhov piab hnub ntawd li ntag yom. Mas twb tias tus txiv tuag poj niam nplua nuj na has. Txiv tuag poj niam nplua nuj yog thaum ub mas tus txiv tuag kiag ntawd mas poj niam quaj na, no koj tus txiv tuag kiag mas los tsis siv thaij duab ntag. Kuv tus txiv tuag, coj mus tso kiag Facebook. Cov sau ntawv tu siab tias leej twg pab hlub no ces tuaj saib na. Ho yog muaj tsheb muaj tsev zoo ces txawm sis thaij kiag tias koj txiv koj tuag lawm lub niag tsev nqaj dab nqaj nrig twb twb yog nrog kuv nyob. Txhob txwm sau no tham lais kom lawv pom ces lawv tias ub muaj tsheb muaj ua tsev no ces qhov meej tias txhob ntshai txhob tu siab mas yeej yuav muaj lwm tus. Mas nws mus teb mas nws tsis tau sau ntau ntau no. Ntuj, txiv neej ces lam dag li dag xwb no ntag. Yog lawv comment kiag ces nws tias koj txhob sij hawm no sau message xub tus rau kuv no ntag lauj. Koj txiv koj lawm koj, koj niam lawm tshav ntuj nrig, peb ces niam tub yuav muaj lub neej xauv cas leej twg yuav los hlub peb no. Thiab li kuv kheev hais na, poj niam no mas, poj niam mas poj niam hlub thooj nyiaj tshaj li poj niam hlub yus. Yus mas poj niam hlub tsis npaum thooj nyiaj li. Es poj niam yuav yuav qhob peeb, yuav yuav ub yuav ris yuav tsho hnav koj tsis tshuav ib kis li lawm, poj niam xawb xuav ntag muaj tom tej mus qiv mus txais ntshaw yam khoom ntawd na. Mas yog nws yuav los nws mas nws yuav lauj. Tab sis piv xam yog yus mob na yom, mob mob koj mus kho ob peb lub hoo maum ob peb lub hoo maum los txog nyiaj tshuav li 10 lab piv xam na yom. No lawv tias kho tus tid mas zoo heev na. Tus tid mas 10 lab los 8 lab 9 lab ntag, kho zoo. Rau qhov koj twb mus kho ob peb lwm los ne, tias koj niam, xa kuv dhau lawm ces wb mus kho tid. Poj niam koj txiv, nyiaj tshuav kiag qhov no xwb kho yog koj zoo. Koj tsis zoo peb noj dab tsi. Koj tias yeej tsis hais qhov tias ua ntawd mas koj txiv kho, tsis muaj nyiaj los mas mus qiv mus txais ntxiv no tsis hais na. Tsuas zoo koj zoo, yog koj tsis zoo yuav ua cas. Cas tias nyiaj tshuav kiag qhov no xwb yuav yog koj zoo, koj tsis zoo mas peb noj dab tsi. Tshuav tej tug maum nyuj xwb los ib yam nkaus yom. Tsis muaj nyiaj kom muab maum nyuj no muag, tsis kam li. Tshuav maum nyuj xwb peb ntsia nuv li ntawd xwb, yuav ua cas. Txaus tu siab yog muaj xav tu siab yog tau txoj hlub hlub thiab. Hlub thiab. Hlub los hlub kom ua muaj no, muaj qhab muaj tos no lawv tias muaj fij xwm. Los tias hlub hlub zaub hlub mov kom tau noj xwb. Kom tau noj xwb. Muab ntsuas muab npliag es yoog dhau, yoog dhau lawm txaus ncaws ncaws tej puav ntag. Kuv mas kuv nyom li. Cas no kuv ntsis tau tau li. Ua cas mus tsev xwb thiab ka? Ok, ua tsaug koj lub sij hawm los. Ua tau kaum koj ib hnub. Tau kaum koj, ua tsaug koj, ua tsaug koj. Ua tsaug koj tuaj pab. Muaj tsi. Ua no kuv no, qhov twg yog txhob keem cai na, qhov twg yog li cas ces sib ua tso tseg xwb. Peb cov hauj lwm no mas yuav tau sib pab txhob hais qhov nqi dag nqi zog. Sib pab kom ua. Peb sawv daws tau noj tau haus. Ces tag kis kuv tub puas tau pais lawm? Tag kis txiv nam tsis tau. Kuv mas lwm yam mas kuv tsis tshua npliag tab sis yog qhov uas mus ua ua no, khawm hluas nkauj os, muag hluas nkauj os, no mas kuv npliag na. Kav tsij xav, thaum tseem muaj sij hawm ua koj tseem nyob kav tsij ua ob peb tshav nas peb thiaj li tau ntau pluag mov ntxiv. Yog kawg, yog kawg, qhov tias hnub no kuv tsis tshua muaj nyiaj yuav mov noj thiab. Tag kis kuv ua no mas kuv xeeb kas kas tshiab kuv hu tuaj 5 moos. Hu tuaj 5 moos sawv ntxov, tuaj txog ces ua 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 11 moos mas noj tshais. Ob lwm. Yog yug ib pluag mov no peb ua tau ntau txoj hauj lwm, tau lwm, ntau lwm. Thiaj xoom qhuaj. Thiaj li tsis nyob. Yog lwm zaus no ces peb muab txiav nyiaj tuaj lig ces txiav, muab laij ua li ua teb ib tav xwb na, muab laij ua ib hnub na. Tso dag na, sib ntsib tag kis. Ok, bye kwv tij na. Sib ntsib dua na. Thov zam txim thiab peb tso dag na, txhob xav cas ko na.